Qilanaartukuluuvunga. Assassorlutik kusanartuliortartut ulluni makkunani ulappupput. Ukiummi kingulliit marluk umiarsuarluni takornariaqanngereersoq ukioq manna umiarsuit takornariartaatit aatsaat taamak amerlatigisut nunatsinnukassapput. Sanaluttartut takornarianillu sullissisartut qilanaarput. Pilereqaagut, pilerinaqaaq. Aamma nuannaarnartarnermi ilaa. Ukiuni 40-ni sulisimanini pissutigalugu dronningip nersornaasiuttagaanik ullumi nersornaaserneqartoq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Niviarsiaqqat arnallu 1960-ikkut 1970-ikkullu akornanni spiralilertissimanerat pillugu qulaajaasoqarnissaa qulakkeerpoq. Qulaajaasoqarnissaami danskit peqqinnissamut ministeriata Magnus Heunicke aamma peqqinnissamut naalakkersuisup Mimi Karlsenip isumaqatigiissutigaat. 60-ikkut 70-ikkullu akornanni spiralilertissimasut tusagassiutini saqqummermata 1957-imi inunngortoq Mimi Karlsen eqqaasaqarpoq. Eqqaavagut, ilaquttagut, nalunngisagut uagutsinnukarliusut aammalu taakku paasiniaaffigalugit, taamaammat aamma misigisimavugut ilaqutariittut aamma eqqugaalluta. Taamanikkummi spiralilersuinerup ilaatigut siunertaraa nunatsinni innuttaasut amerlivallaannginnissaat. Qanorpiarli pisoqarsimanersoq maanna qulaajarneqartussanngorpoq. Ukua arnat spiralilertinneqarsimasut taakku qanoq pisimaneri, qanorlu naalakkerneqarsimaneri, taakku qulaajartussaavagut, qulaajarneqartussaapput peqqinnissaqarfiup iluaninngaanniit. Taassuma saniatigut nunatsinnut danskillu naalagaaffiannut attuumassuteqanngitsuminngaanniit aamma qulaajaasoqassasoq Mimi Karlsenip oqaatigaa. Inuiattut qanoq uagut naalakkerneqarsimanersugut, qulangerluta qanoq suna anguniarlugu iliuuseqartoqarsimanera, tassa taannaavoq attuumassuteqanngitsuninngaanniit misissorneqartussaq. Arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsumik qulaajaasoqarnissaanik aalajangerneq peqqutissaqarpoq. Avataani aalajangertoqarsimammat spiralilersuinikkut inunngortartut ikilisarneqassasut. Tassaniipporlu uagut amigaatigilagarput, taannalu pillugu avataaninngaanniit attuumassuteqanngitsunik taanna uppernarsinneqartariaqarpoq. Spiralilersuisimaneq pillugu Danmarkimiit nunatsinniillu qulaajaasussat qassiussanersut kikkuussanersullu suli aalajangerneqanngilaq. Qaqugulu qulaajaaneq naammassineqassanersoq aamma oqaatigisinnaanngikkaluarlugu aallartinnissaminnut maanna utaqqiinnalerput. Tassa massakkut utaqqivagut peqqinnissaqarfimmi ministeriaminngaanniit aggertitsissanerarlutik nalunaarput, taakkulu aamma utaqqivagut. Spiralilersuisimanerup saniatigut pineqartut spiralilertissimanertik pillugu tarnip pissusiinik ilisimasalimmik oqaloqateqarsinnaanissaannik periarfissinneqarput. Tusaanngamut sianernikkut tamanna pisariaqartillugu oqaatigineqarsinnaasoq peqqissutsimut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Tusaannga 80 11 80-imut attavigineqarsinnaavoq. USA-p Kalaallit Nunaanni radaraleeqqinnissani sulissutigaa. Sumilu radaraliisoqarsinnaanera immikkut ilisimasallit maanna misissuleruttorpaat. Illersornissamut ministereqarfik radaraliffiusinnaasunik misissuinermi ilisimasaminik Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu neqerooruteqarpoq. Amerikap Københavnimi aallartitaqarfiani oqaaseqartartoq KNR-imut mailerluni allappoq. Amerikamiut Københavnimi aallartitaqarfiat KNR-imut akissuteqarluni mailernissaa ulloq ataaseq sioqqullugu illersornissamut ministereqarfik allappoq. USA, Danmark, Kalaallit Nunaallu Amerikamiut Kalaallit Nunaanni suliaqarnera pillugu oqaloqatigiittarput. Ilaatigut Amerikamiut Kalaallit Nunaanni soorlu radarinik attaveqaasersuinissamut aningaasaliinissaannut anguniagaqaqatigiinnermik 2018-imi nalunaarutaannut tunngasunik. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ippassaq naggaserneqarpoq. Oqaluuserineqartullu ilagaat Nunatta Nunasiatut inissisimajunnaarfiani 1950-ikkunni pisut qulaajarneqarnissaannik Inatsisartuni ilaasortap Siumumeersup Doris J. Jensenip siunnersuutaa. Piffissami pineqartumi Naalagaaffiit Peqatigiit nunasiaataajunnaarsitsinissamik piumasaqaataat Danmarkimit malinneqarsimanersut misissuiffigineqassasoq siunnersuutigineqarpoq. Misissuisoqartariaqarpoq attuumassuteqanngitsunik, qallunaat imminnut misissussanngillat. Pingaaruteqarluinnarpoq pissutigalugu eqqunngitsumik pineqarsimanerput tunngavigalugu maannakkut nunarput taamatut inissisimavoq. Aalajangiiffigisassatullu siunnersuut taanna Inatsisartuni partiinit tamarmiusunit kiisalu Naalakkersuisunit tamanit ilalerneqarpoq. Taamaalilluni siunnersuut akuersissutigineqarpoq. Uani assimi takuneqarsinnaasutut Kangerlussuarmiit avannamut Qeqertarsuup Tunuata nalaanut nunamik eqqissisimatitamik pilersitsisoqalersaartoqarnera pillugu Kommune Qeqertalimmi aammalu Qeqqata Kommuniani borgmesterit pilersaarut pillugu maanna innuttaasunik ataatsimiisitsisaqattaaleruttorput. Mittarfiit nutaat malitsigisaannik siunissami takornarissanik amerlanerusunik Kalaallit Nunaannut tikittoqartalertussaanera aammalu takornarissat nunamut tamarmut siammarneqarnissaat pillugit suleqatigiittussaanitsinnik borgmesterit siunnersuutaat isigineqassaaq, Ane Hansen tusagassiutinut nalunaarummi oqarpoq. Aammali nunamik eqqissisimatitamik pilersitsiniarneq nunaqavissunut erseqqissaatitaqarpoq. Kalaallit Nunaanni nuna eqqissisimatitaq kisiartaagallartoq, nunarsuullu sinnerani nunat eqqissisimatitat allat assigalugit, nunami eqqissisimatitami suli piniartoqarsinnaassasoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen erseqqissaavoq. Innuttaasunik ataatsimiisitsinerit aallartillugit Sisimiuni Taseralimmi aqagu ataatsimiisitsisoqassaaq. Maanna Kalaallit Nunaanni Politiit Tunumi mianersoqqussutaat tikissavarput, tassami Tunumi sikorsuaqarnera pillugu imaani angalasunut mianersoqqusipput. Tasiilap Kulusuullu akornanni angut meeqqamik ukiukitsumik sapaatip akunnera kingulleq umiatsiaaqqamik angalaqateqartilluni sikunik ingerlaartillutik kiggigussaapput. Qujanartumillu aqaguani ajutooratik sikunit kaanngarsinnaasimapput ingerlaqqillutillu. Ajornerusumilli kinguneqarsinnaasimagaluartoq politiit oqaatigaat. Taakku angalanerminni annanniutinik imaluunniit kalerrisaarutinik nassataqarsimanngillat. Taamaattumik Tunumi sikorsuarnik sikunilu ingerlaartunik umiatsiaat marluk piffissap sivikitsup iluani kiggigussaammata Kalaallit Nunaanni Politiit Tunumi sinerissap qanittuani angalaniartunut mianersoqqusipput. Aammalu annanniuteqarnissaat ajunaalernermilu kalerrisaaruteqarnissaat ilanngullugu kaammattuutigiitsik politiassistent Aqqalu Petersen tusagassiutinut nalunaarummi allappoq. Kalaallit Nunaanni Politiit nuna tamakkerlugu umiatsianik angalaniartunut aamma kaammattuuteqarput. Tassalu angalanermi umiatsiami annanniuteqarnissaa, puttaquteqarnissaa, ajunaalernermi kalerrisaaruteqarnissaa kiisalu atisat oqortut saniatigut orsussamik peqqumaateqarnissaq minnerunngitsumillu VHF radioqarnissaq politiinit kaammattuutigineqarpoq. Qulequtarisatsinnut saaginnariarta. Assassorlutik kusanartuliortartut ulluni makkunani ulappupput. Ukiummi kingulliit marluk umiarsuarluni takornariaqanngereersoq ukioq manna umiarsuit takornariartaatit aatsaat taamak amerlatigisut, tassa 370-ini ikinnerunngitsut nunatsinnukassapput. Sanaluttartut takornarianillu sullissisartut qilanaarput. Ullumikkut silagimmat eqqumiitsuliortoq Kaj Egede Christensen silami tuttup nassuanik qiperukkaminik ulapputeqarpoq. 60 allaffiani akigisassanik piareersaarujoorpunga, siulliit aamma tunniutereernikuuakka. Ukiummi kingulliit marluk coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni umiarsuarluni takornariaqanngimmat tikeqqitalernissaat qilanaarineqaqaaq. Qilanaartukuluuvunga. Kaj Egede Christensenimi takornarianut allatigut aamma sullissisarpoq. Kaatsuisarama aamma turistinik angallassillunga Maani illoqarfiup iluani avataanullu aamma angallassilaartarluni saniatigut aamma pisarama. Islandsormiut maani nunaqqatut aperin- Greenland Cycle-imi tassa umiarsuarluni takornarianut Qaqortumi sullissivimmi pisortaq aamma qilanaarpoq. Pilereqaagut, pilerinaq. Aamma nuannaarnartarnermi ila. Illarpalaaq, illarpalaaq, aliikkusersuerpalaaq, nipilersuataaq. Inuit tuluttoorniarsaralutik illartik, ila nuannertarneraat. Ukioq manna umiarsuit takornariutit nunatsinnukartussat 370-inik takunnerunngillat, taakkunannga 41-t Qaqortumiissallutik. 2019-imi suli ingerlalluartigissallutik Greenland Cycle-ip pisortaata neriuutigaa. 19-imi ingerlalluartukulukuluunikuuvugut. Umiarsuaq ataasiinnarluunniit, tikitsisut tamarmik tikinnikuugamik ila silagissuartarnikuungaaratta 2019-imi. Ukioq manna aamma neriulluaqaagut. Kusagineqartarsuarput taakku. Takornariat tammajuitsussarsiorniartarfiani Qaqortumi sanaluttartut aamma allat suliarisartagaat saqqummereersimapput. Sanaluttartut uanga niuerfigisaqaakka assut. Maniitsup ukkusissaat. Karl Egede Christensenili uterfigeqqeriarutsigu. Tupilaat nuannarineqartukuluugami, turistininngaanniit. Turistit taanna annerusumik piumasorujussuuaat Tupilak. Takornarianullu akiginiagassani suli piariinngimmat kusassaqqilaarniarpaa. Tassa malissalaariarlugu, makku suaraarpassuasi kuki sigguusuna tamaviat suliarilaariarlugu naammassiumaarpoq. Ja. Umiarsuaq takornariut ukioq manna Qaqortumukartussaq siulleq juunip 28-ani tikinnissaa pilersaarutaavoq. Enough, enough, enough. Naamaleqaaq. USA-p præsidentia Joe Biden sakkoqarsinnaanermut inatsisip sukaterneqarnissaanut kaammattuuteqarluni ippassaq unnukkut oqalugiarami taama ilaatigut oqarpoq. USA-mi Texasip ilaani atuarfimmi 18-inik ukiullip aallaasersornerani meeqqat 19-it ilinniartitsisullu marluk sapaatip akunnera kingulleq toqutaareersullu. Madam President. Sakkoqarsinnaanermut inatsit USA-mi oqallisigineqaqqilerpoq. Naak aallaasersornerpassuaqaraluartoq sakkoqarsinnaanermut inatsit sukannernerulerneqarnikuunngilaq. USA-milu inatsisartuni republikanerit ilaasa soqutigittaatsuunerat pissutaasoq Biden demokraatiusoq oqarpoq. Aallaasersornerpassuit qisuariaateqarfigineqassappata sakkoqarsinnaanermut inatsisinik senaatimi ilaasortanit sukaterisoqarnissaanut maanna piffissanngortoq præsidentip oqaatigaa. For God's sake. Toqoraanersuit qanoq amerlatigisut suli akuersaassagatsigu, Amerikkarmiut pisuussuteqanngitsut qanoq amerlatigisut suli inuunerinik arsaarneqassappat, qaqugu naammagilissavarput, naammaleqaaq. Ruslandip Ukrainemik saassussinerata kingunerisaanik benzinap akia nunarsuarmi akitsorpoq. Tysklandimili benzinamut dieselimullu akitsuut tyskit naalakkersuisuinit juunip aallaqqaataaniit qaammatini pingasuni apparneqarpoq. Tysklandimi benzina literimut 15 kroner 50 koruuneqaraluartoq akitsuut 2 kroner 62 ørenik apparneratigut literimut 13 koruuningajannik akeqalerpoq. Tysklandimi benzinap akikillisaavigineqarnera biilertartunuinnaq qaammammut 7,5 milliardi koruuninik sipaarutaassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Brasiliami atisaliortartut qatanngutigiit uku atisaliaminnik marlunngormat takutitsinersuarmi ersarissumik oqariartuuteqarput. Ammimmi qalipaataa aallaavigalugu assigiinngisitsisarneq inuiaanillu toqoraaneq akerlilerniarlugit atisanik takutitsinersuarmi atisanik takutitsisartut taartumik amillit pingaarnertut saqqummiussisoraat. Eqqumiitsuliortut, erinarsortartut, arsartartuusimasut, nerisassanik pajuttuisartut, anaanat, nerinnattut amitsullu, suiaassutsiminnik allanngortitsisimasut, kaassuartakkanillu atuisut, atisanik saqqummiussisutut atorneqarput. Brasiliami præsidenti Jair Bolsonaro ammip qalipaataa aallaavigalugu assigiinngisitsisutut nunallu inuinut ajattuisutut isornartorsiorneqartarpoq. Bolsonarolu atisaliaminnik takutitsisut naammagilerpaat. A gente sabe que o racismo estrutural, ele mata. Nalunngilarput ammip qalipaataa aallaavigalugu inunnik toqoraasoqartartoq. Taamaammat kusanartuliagut eqqumiitsuliornerlu atorlugit akerliunerput ersersipparput. Uagutsinnummi atisanik nutaalianik taamatullu saqqummersitsinermi qarsupittumik pineq naammanngilaq. Anniaatigut akerliunerput upperisarpullu ersersinniarlugit taama saqqummiussivugut. Nunatsinnut uteqqissaagut. Nunaqqaterpassuagut ukiorpassuarni sulisarput. Amerlanerpaalli ukiuni 40-ni suliffik aalajangersimasoq ataannartumik suliffigisarunanngilaat. Uumali Angutip ukiuni 40-ni sulisimanini dronningip nersornaasiuttagaanik ullumi nersornaasitissutigaa. Rådhusimilu borgmesterimit saqqarmiulerneqarmat ilaavugut. Gitte, tassa siullerpaamik immaqa kingullerpaamik ikkussilerpunga. Qujavungalu illiummat. Sajuppunga. Illinniilluunniit immaqa pissanganarpoq. Angut pineqartoq tassaavoq Svend Møller. Svend Møller Nuummi kommunip materialgårdiani, tassa aqqusinernik aserfallatsaaliinermi assersuutigalugu asfaltilerinermik suliaqarfigisaani 1982-imili sulilerpoq. Tamannaluuna pisortani ukiuni 40-ni sulisimanermini dronningip sølviusumik nersornaasiuttagaanik nersornaasisissutigigaa. Dronningikkunninngaanniit. Aamma korsi. Borgmesteri nersornaasiinermi oqalugiarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Ukiut 40 tassaapput tunniusimaneq ulluni assoroorfinni, anorersuarsiorfinni, aammalu ulluni silagittuni pingaaruteqartuni suliaqarneq, illup iluaniippat silamiikkaluarpalluunniit. Svend Møllerillu nersornaaserneqarnini tuppalliutigaa. Kina eqqarsarpa uanga pillunga taamarsuaq pisoqassasoq. Kisianni tiguartinnaqaaq taamatut pineqarluni. Qanoq massakkut misigivit? Nuannaaqaanga, qujaqaanga aamma assorujuk. Aamma korsuit takuit. Qanorliuna ilioraanni suliffimmut taama aalajaatigisoqarsinnaasoq. Ukiuni 40-ni sulisimanermini nersornaatisisoq suleqatigitsiarparput. Pinga Stanislavi. Svend Møller ulluinnarni Gittemik taaneqartartoq maani sulisarpoq. Uanga tassa aap pinga allaffiga. Ukiullu 40 tusaannarlugit sivisuginarsinnaagaluartut Gittemut taamaanngillat. Uannut nuanneqaat sukkatikkaluttuinnarlutullu aamma ilerlutik. Gittep Nuup aqquserngit oqartoqartarnerattut kaasarfimmiorai. Ukiorlu naallugu ulapputitseqartuartarput. Nalunngippasippaalu. Aasakkuunna asfalterisinnaasaratta naagaangat aput tullinnguuttarpoq. Soorlu aqqusinernik siuarterineq. Uninngaffiginngiivittarpoq aamma. Gitte 68-inik ukioqarpoq. Uummannap pigisaani 2017-imi tassaarsuaqarnerata kingorna inuequtsinneqaqallartumi Nuugaatsiami inunngorluni. 1977-imi Nuummut nuuppoq. Naallu ukiut 40 aqquserngit aputaajarlugillu asfaltilersarsimagaluarlugit aamma soraarninngorsinnaagaluarluni suli sulivoq. Ukua tunutsinniittarput narlorsaallutik sulisinnaatillunga suli ingerlaarusuppunga. Narrunginngippanga. Tamanna peqqutissaqartippaa. Utoqqalinersiaqarlutik aallartikkaangamik soorlu takusinnaasarikka inuunerat ammukariartortartoq, inooriaasiat ammukariartortarput. eqiaginngallarpara uanga. Qanorliuna suliffimmi ataatsimi ukiuni 40-ni sulisoqarsinnaasoq. Ukiuni 40-ni suliffik aalajangersimasoq suliffigerusukkukku Kiitsip siunnersuutissaa naatsunnguaq tusariannguaruk. Nuannarigakku aamma suleqatigut nuannertaqigami ilaatigut. Nersugassaapput aamma. Tassa uanga suleqatitta uanga piiaritikkamikku aamma. Kiitsi maanngaanniit pilluaqquarput. Uanga ukiuni 40-ni maaniissinnaanersunga qularnarpoq, piffissamili aggersumi TV-kkut maanngaanniit nutaarsiasseeqataasarumaarlunga neriorsuutigisinnaavara. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani Qanorooqartitsinerput kingulleq naanialissavarput. Ataasinngorpat piinsip aapparissammagu Qanorooqassanngilaq, marlunngorpalli nutaarsiassaqartitsiumaarpugut. Unnuk naalluarisiuk, piinsisiorluarisilu.